mukuru nondem tezangotea kamombo hande kirombwa airwa wanje airwa wanje ondem airwa wanje ondem amendi mwaelo kupwikina na kokambo kepeni oko ekuvalanguda ni putungu watonja bayo ufiku season 4 ndelindekela wendela nao kona wa kuta kitugula letulo tete netuvali ya etukulu etitatu manga kungulu tandungi kwako ye kwinya simukuve na otakundwa mombala ai lengalange ulinga omo shitofu oiketa shilinge mo ikokola ya ambia la wana mkwika oikeshe kuyeta mekolo lange simukuve oshofimu ya pula mwene woita ameshili komukunda wange nyishi ameshishili ko ikokola ya ambia nyishi udite sho itashinwa meva ame paife ondafanga ongone ndiye fivali omutekulu wa shange ni shanyipikwa shashimboli nyiweteko kaya hamba tainyamukula famunitale ile ovanu vomayulu male ovaenda kokwano shimukuve tanyamukula tati ahoy mwene omakuva oshima kashifiwa hautako vamangu ndele ame ondino mukulupe nde mpelila wanepepela thimbondana kana ngalo mukundao ye omonde muhanga nale shashi vo ovo edalele dananduli nande havo neva kapongo nanduli oyo tatekulu omona omutumbulu otahepeka ovanuwi omukunda winyaka unambili ovanu otava kwenu ufiku no mutenya ndele nokuli nandichi ashike nena eli meumbo lange omwe uyo omona wakalembela kaka hayi hambwaka ava vongudu yandipwa shimwe shamulola omulume no okweya okuhokola nyenene putungu adipa apo mona moipafia devati tabe mumfudike momanda ilo kwati omehupa walye na icha ihupi omona wakalembela naye omumesho anga shitukila ombwa yomushila nokuhovela okuwedama ngashike ahangwa tapenge hokolololo osho shamanange omati ohamba yange opo ndikufe nakanyage hajo ivela amendi wiya paife nepepela ovo tuwa vanu voshitaye shawa nelomba hano shasho ndafa tu itandi vadimbulu kwa nawa kakele umutumbulu ndi musho ovo vayo takakele paife shapo nande onjongo mwatina oyo to ihaipangulwa osho wapopya wapo oshihapu onyeno ndala wetelenge neputungu mungula itaipyo shikundu oyo kuno kukufa onjongo yohe oyo ile ajofika omukunda ukale nombili shimukuve nyamukula tati osho mwene woita mongula taipyo shikundu ndempelila ondino kumweta kumolupale omo manga shimukuve tabahulifa engundwa nomfimu ko kunya neputungu nongoshi epatana voveli mohungi omutenya neputungu kwalinga wo akumwa shashi vono nime epata ovefa nale netungo okuhungila mutu opuna oshinima shapuka osho neputungu akala nokulipapila mona wango mepo omushilo ndalukwa owiwete tu ondiwete fimpo olafika ovupashukile ashishe shashi ondiwete omafiku otwatalela oita ndelo oitayi otayi kakala yanya komuno nanchenge ohatu ende kanini fiku limwe motu hunasiheo atukakanena onyene moikangwa muno moitilongekida mwitalo nawamo tuhatendelwe nyete eputungu tanyamukula so unyetati oune wokutukondela muolelye netati oshilongo shishina oshikofela nanditye outaka ongela oikuni haetu handite omutwe manga omundilo wa ina utema ama aveshe ondiva wete nalava onime tainyamukula taiti oshonga ongeno kakele omundilo oatema nale nge kuwete shapo ngenge puhena oikuni owalifa nale oili ya mona wange manga waefa omupia we apile momundilo omanga yopo mundilo adalelwa shosho tundaja handikulombwele kutya omuno ukwali eli omu tanu honde tashakumwino kefi wapa ndele no uyelele ateka mwovo mhapu wo uyelelo wo atewe etudenge nawo neputungu tanyamukula tati nami ande mumona ngo ndenyi nakwali naye wete kutya paife okwapya
okwaya onapo nongenge ota luka onde muteelela nomaoko ayehe. Ove nokuli shikute wiya oto mu ethele ngashike ame ndi mulongemo nawa. Konima onime epata mondunda yaNeputu ya lyamo nokuya tuu okuhayuhala. Omona wange ota dana oyuunda yomadumboli owu omundjilo wuna ame onde gu ethela. Onyene opuna shihapu tashi kewiyapa sho nime eli popila. Omwaka oye shi yalya mondunda omo ya kufa ombele nokuya ya thinda kondunda yomona mwashindange. Ano nokuya kondunda yomona mwashindange oko kuna ndili meke. Okwa tokoloka naye keka tandemo ashike medzimo loshitenya shaye. Ondina oshindile shanauhonya teya okulya iitima fikwa omumati omukwetu womukwanekamba ahala okupita etanda. Onyene manga inaafika ondina okuhangwa okanona kande katipaya nale aka. Ndele kulya kondunda okuwali neeshi lihepete okutoka. Ondahala okukatalela nima hashi kutivo noshilikadhi shayo. Unene ngoo oshilikadhi eshi ndalombwela oihayo twandele fiyo onena megumbo omo inava thikamomo. Otava dhiladhila ngaa yelipi ile pamwe navo ovapumbwa ndiva ulikile komuti gondjamba shaashi ovafa tava dhana oyuunda yomadu naame mboli. Ovanhu valunduka vaka holeka nomona wavo nokuli ndikeli dhengemo olutivali ahawe mondunda otamuti etelela. Shikwawo ye ndili meke okwa pumbwa ngoo okusala nomwenyo shili ile naye nandi mupindi ashike ondiwete okumunakula osho oshinima shiwa to endjogo dilyepo. Shaashi kakala nena ngele omweetha ounyuni awushe otawu kawudande omuntu edhina lange tali nyate ngoo nee. Ondina okushidhipaya ashike oshikadhona eshi. Omufimanekwa otekulombwela kutya ndili meke oshitenya shaNeputu nokwali nalombwelwa komona waye mwashindange. Ye mwashindange okudangene kutya okwa hulila peni ndishi. Osho ngaa wana omufimanekwa Neputu neti popile kutya otaka tandamo okanona medzimo loshitenya shaye omo. Osho onkulupe enda tayili popile ngaho. Ano teende ngaa athinda kondunda yomona oko kwanangala oshitenya ano atya ombele peke. Manga tewiya molupale ovashakenamo nandakalako ongao tuu ewiya okumulombwela kutya omona osho emumono. Omukulupe eshi amona ndakalako tadi mono okwa hovela teli popile tati okaima okaningila nayi kuushongo aka. Keshi ethimbo okaheda ngoo katwe kale kedule konduli kakele kakalela tuu ngao eumbo lange. Mbela ko kakeshi kutya ko okapwa nale ndamana okukalongitha nale. Ngeno okwali oshikangwa ngeno neenangi itadi hala ali okuti kangelamo vali musho. Kakele ngoo nee shaashi okuna oshimona osho ndahala shasa ohandi shipwilikine ngao nee. Ashike ngeno okwali ngao hamonoko ngeno naye okuli wete kutya ngaha oye hayi dhindolola filu. Handi pwilikine shi takati. Ndakalako eshi athika molupale ta hovele tati mekulu omumati ondemu mona nonda popya naye nawa. Ondemu enda lela meendunge. Onyene okwati mongula ye tayitsu oshikundu okwa fika okuna okukala afika. Oshili mekulu ame ondahala okufetapo omaholyo oovakulunhu ondakonga. Ngenge omona wange oye ena okwaadimapo nena ondeshi tambulako. Ohonde nomwenyo nagu tikile oovakulunhu. Paife oshili nshi ashike nee kutya opo ndimupitithepo onda pumbwa okuninga ngaa yelipi lela shaashi oshidjuu omunhu okulitenga onumba. Omufimanekwa ndakalako ye nee winya okwali ahombolowa kumbwalye. Winya adi paife omusamane waye hwi. Paife nee shaashi ondundu nee yiNeputu oya hala nee okuhanaunapo eumbo lavo. Oya tokola nee shaashi ovana vandakalako aveshe venya okweva nyonauna nale momipe. Veenda momipe. Paife okwa kakala nee okamona naka keli komaonda. Okamona noko keli komaonda Neputu oko nee ahala okudhipayako ngenge oto dhimbulukwa nawa. Kwaheka nee oyina opo eku ufaneke kuushimba ye eka pitifepo. Shaashi Neputu inahala okumona nande omuti wuna omwenyo megumbo landakalako nande. Osho ngaa omufimanekwa. Inatu tsikila.
Neputungo okwa kala mwena manga nokonima okwa nyamukula tati oho owaninga nawa kakadhona kange, ovakuluntu ondi wete ovena ashike oku kudiminapo mongeenge weshi wanifapo. Neputungo thimbo eli okweli popila momwenyo tati ndele nima wuna ndimukitha italemo nande owulayi, shaashi paife ame ngoo ne handi kala nokuli tula eehonde keenyala. Ndishi ondi wete ta lombwele ngontumba iidjuu okuli tenga, nima wu onda hala omona waye oye mudhipaye mwene neenyala dhaye mwene, opo ngeenge sha udhika komalenga nena ngaha ondi wete kutya otaka taalela omalenga ye aka tulwe ngaho mondholongo. Thimbo otaka lyamo nokagumbo kaye oka ningapo eputu, shaashi ovana ava tava hupupo ondina oku vadhipaya koomwe noomwe lela lela. Handiya omunhu ndimulongife eenakwidhi omeva, omwaaka konima oya nyamukula tayiti kakadhona kange, eshi wete kwali nda puwalalapo ngaha okwali nda lotokela manga kovakuluntu shaashi kaveli kokule, ndele oveli ashike apa naashi topopi ngaha okwali vekuudite notaveli memeha ashike otavati nee okaana koye kakena okusa nomukalo gumwe ngaashi ame kwali ndeshi dhiladhila, ndele vati ovahala ohonde, hano owuna okuka kufa omwenyo neenyala dhoye, hano tokufa ombele ndele toka dhipaya nenge todhipaga omona goye opo ohonde oyo yimonike kovakuluntu. Owuudite nge ndishi? Ndakalako nomutima tagu teenge okwa nyamukula tati ndele oshili vakwetu elume linya oshili lithike peni ohandi liende ngahelipi? Ngeenge okwa mono nge ndatya ombele nena ngaho haame ashike nda teelelwa okudhipagwa oshili? Ngeno okumudhipaya osho ngoo kakele oshili kutya ohandi mweende ngahelipi? Aaye tandi kudulu. Neputungo thimbo eli okwa nyamukula tati longitha ashike omutwe goye, ovakuluntu ova teelela ohonde oyo. Oshili nawa mee owaha ngaha handi keli pyakitila, etango otali kapa ovana nale opuwo. Ndakalako tashuna ngao nee kegumbo nomahodi ngao nee taa shisha. Okwa tokola kutya itashi uya shiye ashike omunhu okuna ashike okumukufa ofika pweena nande ondjoolola. Kutya itaka mifa, hakuti omutima omukweni okalongo kelile. Nee ndakalako okwiinekela neputungo aye ondudwa kutya keshe shi tapopi oshili ashike mondjila nande mboli oye talongitha eenakwidhi omeva. Omufimanepa etukula lyetu etitatu opo ashike la hulilapo. Handiya ndikupe etukulu etine okatenda oko tete. Etukulu etine lipuleni komatango eshi alya ketemo okwa fikila ngao etemba laye teli tula omahooli opo ngao iitenda yinangale yanwa nale, ye natango talande ngao noinima ei tatwalele kegumbo, shaashi omunhu omulumentu nande wife mombadhilila owuna ngoo okuya nasha peenda ashike eenyala dhongao. Toyiya mondunda nokupakela iinima yaye. Okwali ngao akumwa eshi afika mondunda omu shaashi okwali taulike aloloka yo mbela okwafa apumbwa nokukothapo, nonande efiku lonena halo ngao nee kwali unene lina iilonga ihapu. Ekanda ola tokola ngoo nee lili ufepo manga, hano okwa nangalapo okangali kombwa ndele nokuya koshilongo sheendjodi. Manga ngao akotha ano konima ashike okathimbo eshi opo afelefeleke ye okwata ondjodi yahe ovati kwali tapopi naye. Pakutala ngeno ina kotha shaashi he okwali ashike emuwete nawa lela, hano mumbwalyi okwali temulombwele tati mumati wange ounyuni wopaife owaya onana, etungo ola tekapo sho osho wuwete wakwenithwa nokadhila. Handa taka pula kutya openi taka dalele, ngele vati pombanda omayoka po pedu omahanganime. Mumati wange otashi nyematitha unene mokumona ovana vange tava ende nomahodi taa shisha omolwa eenkalamwenyo dho dha tulwa moshiponga kuyina. Okadhila shili keli kombanda yomutwe goye osho shili okadjuu ngao nokuumba. Okwali nda lombwela uuhoshiveli opo yeli kaleke kokule noinima yokuli amenitha kakele ame ina pwiikinange, ashike shuumbwa osha pita ngao nee vo navo ovalongithwa ngao omolwa okuha shiiva shakwavu. Apo ondahala ashike ndikulombwele kutya vamwanyoko ndee nanyoko ovo ngaho veli momake goye mumati wange, hano owuna okuvalwila ino etha vanangale noindimba ihe nasha.
nande nabakale baninga shike. Nyoko ihalandwa sho shafa eshi inandi hala uninge wa nyoko itekukandele nge akande batyu otano. Kakele oto takamitha inolya nande oshimwe tabe kupe oshafa shike nande omeva ngao ovene ve kupa inoanwa shaashi ondi wete nyoko otaka longithwa komilawulu opo ekupitifepo shaashi ove omuti wuna omwenyo puvo paife megumbo omo. Wo owo wahalika kooneputungu. Ngenge otashi dulika kegumbo oko inoya kovali ile ngele otoyiko indako wadhilila koohokolushimbilinga shaashi ashishe okushishi nale. Oshafa tuu ngenge oto vavatele nena oshimaliwa ano oshimaliwa osho nashi ziilile kombaanga then inashi lya nande omeke loye. Kombinga yeengombe odhili koohokolushimbilinga ngao natango oko notadhi kalya ko ashike ngenge toka ninga etungo loye. Ondahala wapwilikina ngee nawa nande kala wuna omayego ena eememo dhithike peni dhimbwa omeva ito atete. Apo ondahala ayeke kutya oudju awushe owuna omukalo uulili opo wudhule okukandulwapo. Ngungumana tala onghalo momati wange shaashi omuna omulumentu okutala onghalo keshe nomesho ashike ina itwalela onkalamwenyo yoye. Kapuna shikukutu shiyahulu shilye naye washuna omadhi monima koneka elaka lange momati wange. Omufimanekwa ombwadji omati eli mondjodhi yahe tadhiladhila he shaashi he okwa kanangala nale nohe mbwadji okwa kati ondjamba yuusiku. Osho nee ngao tawa oninga ngo. Apa anditi ashike bafimanekwa seni opo hatu hulile napa. Seni moshikando tashuya hatu pwiikine nyene mumbwadji ilo lipuleni tabakata kumwe naina kutya neputungu vo ndakalako nondudu yaye. Apa anditi wahala full audiobook okambo komufimanekwa wahala full audiobook okambo kalishi okawanapo ile twiileshele mongodhi yoye mwene. Oto dulu okudhengelange 0819 54 27 861 ano 081 64 27 861. Ondati okambo okamanguluke kudhila ko WhatsApp opuwo kakepo manga mo hard copy. Wahala full audiobook ilo wahala soft copy dhengela ngeke. Tangu nene shiyamonafano omuti bafimanekwa aantu emajadi shakeni mitukulu etine shikando tashuya kaleni mwayambekwa. Tumwarumwe konje ndi tumwe siku yende airwa wanje airwa wanje wonde